It's Codex Beats. Tswa, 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 omanye aba, wow. Tswa, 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 omanye aba, wow. Ŋmɛnɛ critiquing the constitution of Union of African States. Critiquing the constitution of the Union of African States Health Services. Ntswa akɛ hewalɛ sane wɔbaawie. Wɔwie finance momo, wɔwie education momo. Shi ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ just brief, wɔbaakwɛ ni wɔbɔ lɛ tofã, ni wɔkwɛ health lɛ diɛŋtsɛ. Nkrumah, 1964 ni eŋma nakai wolo nɛɛ, Constitution of Union of African States. Akɛ wɔmɔdiŋ fɛɛ, wɔhe wolo nɛɛ kɛwo mli, koni ewa wɔmɔdiŋ, koni mɔdiŋ ma abafee onukpa, afee great yɛ je lɛ mli. Shi Houphouët-Boigny kɛ Francophone bii lɛ, amɛheee, amɛyeee, amɛheee kɛwo mli. 1964, amɛ ditch wolo lɛ, ni wɔtsɔ draft. Ni wɔna, miida Professor Ngo Sala shi akɛ ena wolo lɛ, ni ekɛha wɔ, ni wɔmiikwɛ. Kɛ wɔkwɛ mli lɛ, finance lɛ, Nkrumah kɛɛ wɔ market fɛɛ wɔfee lɛ ekome, African Common Market. 1964, African Common Market, Nkrumah wie 1964. Ni 4, 5 years ago, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, wɔform shi hewalɛ ko bɛ mli, after hewalɛ ko bɛ mli bashi ŋmɛnɛ 2022. Shi European Union ni abɔi 1998, hewalɛ ba mli, amɛshika he na hewalɛ yɛ mli. Nkrumah kɛɛ wɔfee common currency shi wɔkɔɔɔ. European Union bii lɛ amɛbakɔ, Europe bii lɛ, blɔfotsɛmɛi amɛkɔ ni amɛ implement, amɛhiɛ lɛ Central Bank of Europe. Nkrumah kɛɛ wɔ akɛ wɔform Union Central Bank yɛ wɔmaŋ Africa mli. Shi wɔkɔɔɔ no hu. Koni wɔ taxes lɛ afee lɛ harmonized taxes fɛɛ, koni efee the same. Wɔkɔɔɔ. Kɛ okwɛ Nkrumah wiemɔ, ekɛɛ a-set up development bank, koni mɛi pii akaya, maŋ ni yɔɔ mɔdiŋ maŋ akaya IMF kɛ World Bank, koni amɛyahe shika. Development fund lɛ baawa amɛ, koni amɛbaamɔ modern system lɛ mli. Wɔkɔɔɔ. Agbɛnɛ wɔmiiya IMF, wɔmiikpa amɛ fai. Alright. Wɔkwɛ nɔ ni ekwɛ, wɔkwɛ nɔ ni Nkrumah wie yɛ education, nikasemɔ mli. Nikasemɔ ekɛɛ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ, mɔdiŋ bii, mɔdiŋ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ aha lɛ universal free compulsory education kɛjɛ primary, crèche, kɛya university, esa ni mɔ fɛɛ mɔ aya. Ni mikɛɛ what? Jɔɔmɔ hiɛ 1964. Ni mikɛɛ wɔkwɛ 2020, 22, ŋmɛnɛ 2022 lɛ, free secondary education, maji six pɛ ni feɔ free secondary education. Maŋ six pɛ ni yɔɔ Africa. Over 40 countries ni yɔɔ Africa. Six pɛ. Morocco, Egypt, Uganda, Tanzania, Ghana, kɛ South Africa pɛ hiɛ secondary education free. Nɔ ni shɛ fɛɛ, Africa maŋ fɛɛ, mɔdiŋ maŋ fɛɛ, amɛhiɛ free secondary education. Kɛ otee free university education, eni jɔɔmɔ diɛŋtsɛ a-train jɔɔmɔ ni baatsɔ mɔ ko agbo, jɔɔmɔ diɛŋtsɛ daa, ni enuɔ nibii ashishi. Koni ekɛ mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ epele naa, university diɛŋtsɛ, etɛ pɛ. Morocco, Egypt kɛ Kenya pɛ ni amɛhaa free university education. Mɔdiŋ maŋ fɛɛ ni eshwɛ amɛhaa, Ghana haa free education, Kenya haa, mikɛɛ Kenya, Nigeria mɛi amɛhaa free education. Abaapay. No mli wɔyɔɔ ni eha ni wɔbii mɛi kɛ, wɔ diɛŋtsɛ kɛ wɔbii mɛi, wɔhiɛ yaa etsɔ nɔ ko ko. Wɔhiɛ yaa etsɔ nɔ ko ko. Wɔkwɛ nii lɛ jogbaŋŋ. Ekɛɛ wɔkase nii lɛ diɛŋtsɛ, Nkrumah kɛɛ wɔ, 1964 yɛ, ekɛɛ wɔkase nii lɛ yɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔwiemɔ mli. Aŋma wolo jɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔwiemɔ mli kɛjɛ primary kɛya university. Koni kɛ wɔmiitsɔ nii anu shishi jogbaŋŋ, ni afee lɛ jogbaŋŋ. Bashi ŋmɛnɛ, mɛɛ wolo aŋma yɛ medicine mli ni Ga mli eyɔɔ? Kɛ otee university, obaana akɛ wolo lɛ diɛŋtsɛ, blɔfomɛi awiemɔ ni aŋma yɛ. Engineering, blɔfomɛi wiemɔ. Law, blɔfo wiemɔ. Ni wɔ kɛ ona sane diɛŋtsɛ, kɛ otee court lɛ diɛŋtsɛ, awie blɔfo ni wɔ jɔɔmɔ diɛŋtsɛ ni awie, awie blɔfotsɛmɛi ajɔɔmɔ, jeee mɔdiŋ jɔɔmɔ, anuuu shishi. Ni wɔkɛɛ, ah, amɛnuuu shishi, anɔkwa, amɛnuuu shishi. Ona, amɛnuuu shishi. Ni wɔkwɛ no hu. Esa ni mɔ fɛɛ mɔ akase nii yɛ ediɛŋtsɛ wiemɔ mli, aŋma wolo jɛ fɛɛ yɛ ediɛŋtsɛ wiemɔ mli, koni wɔnu shishi jogbaŋŋ. Mi nɛkɛ minuuu Ga jogbaŋŋ. Nyɛbaaye adase. Minuuu Ga jogbaŋŋ. Mi force kɛkɛ. Alright, because atsɔko mi Ga. Mikase yɛ street lɛ nɔ. Okay. Wɔya health. Health lɛ miitsɔɔ akɛ Article 6, ekɛɛ the Union of African States shall, mikɛɛ the Union, Mikɛɛ the Federation of African States. Okay. Ekɛɛ, wɔkwɛ ni wɔfee free medical services ha mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ mɔ diŋ maŋ Africa. Ni two, koni kɛ epidemic ko ba yɛ, sickness, nii nɛɛ, epidemic tsɔɔ akɛ disease, aloo, epidemic ba, ekagbe wɔ tsɔ, wɔ stop lɛ. No ji nɔ ni yɔɔ. Ni two, ekɛɛ, wɔ medical practice institutions fɛɛ, amɛ network fɛɛ yɛ mɔ diŋ maŋ. South Africa, Tanzania, Morocco, Egypt fɛɛ, Nigeria fɛɛ, Uganda, Rwanda fɛɛ, wɔ network amɛ fɛɛ, medical institutions fɛɛ, koni wɔ training nɛɛ wɔkɛ amɛ atsɔ different, different places, ni anu different, different training nɛɛ shishi. Koni wɔ fɛɛ, wɔ medical practice lɛ, ena hewalɛ. Kɛ ena hewalɛ yɛ mɔ diŋ maŋ, mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ eya, efee ni ebaanyɛ practice yɛ mɔ diŋ maŋ. No mɔ baawa wɔ, koni hewalɛ akagba wɔnaa. Okay, ekɛɛ, wɔkɔ sports hu serious. Ekɛɛ, ejaakɛ sports lɛ health ni. Mikɛɛ oo, Nkrumah oŋma nii lɛ jogbaŋŋ. Obɔi, ni wɔ nɔ ni eshɛ 1964 ni oŋma wolo nɛɛ, nɔ ni eshɛ, eshɛ wɔnɔ. Wɔ esa ni wɔtsa nɔ, kɛ wɔbaatsa nɔ, esa ni wɔkwɛ nɔ ni wɔkɛbaafata he. Koni ebahi, ni wɔ 2022 nɛɛ, ni mi critique, ejaakɛ mi criticize, mi critique Nkrumah ni wɔ. Mɛni ji nɔ ni mina, ni bɛ mli, ni abaanyɛ akɛwo constitution lɛ mli, Constitution of Union of African States lɛ, no nɛ. Ekomɛi, esa ni wɔ set up medical centers, research centers, medical research centers. Koni akwɛ wɔ mɔ diŋ wɔ diseases lɛ mli jogbaŋŋ. Mɔ diŋ diɛŋtsɛ wɔyɛ nii nɛɛ, diseases komɛi ni abɛ yɛ other European and American economy lɛ mli. Ona, ni wɔkwɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ he diseases lɛ jogbaŋŋ. Wɔfee medical research yɛ science mli, koni wɔ identify amɛ, ni wɔ treat amɛ. Kɛ wɔfee nakai, wɔŋwo wɔ medicine lɛ naa, koni wɔŋma wolo. Tsofaji ni wɔle, traditional medicine, Nigeria nɛkɛ, traditional medicine ehe over 60% of the medical practice. Koni wɔŋma wolo. Tsofaji ni wɔle, neem tree kɛ nibii ni atsaa atiridii. Neem tree ni tsaa atiridii, pawpaw ni tsaa dewormer fɛɛ, wɔŋma fɛɛ, koni wɔtsɔɔ bɔ ni afeɔ lɛ, obaakɔ lɛ fɛɛ, wolo mli yɛ Ga mli kɛ Twi mli kɛ Ayigbe mli kɛ Hausa mli kɛ Bantu mli kɛ Swahili mli fɛɛ, wɔŋma nakai wolo lɛ, koni etsɔ African pharmacopoeia. Baashi ŋmɛnɛ 2022 wɔbɛ African pharmacopoeia. Wolo ko bɛ ni tsɔɔ hela kɛ etsofa ni abaakɔ yɛ wɔ mɔ diŋ maŋ pharmacopoeia, wɔbɛ eko. Wɔkwɛ no hu jogbaŋŋ. Ni wɔkwɛ African global tourism, medical tourism, no hu baawa wɔ. Migbɛi Kwame Afaglo. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛbo mi toi. Wɔtee shɔŋŋ, shi wɔkwɛ nɔ ni baatsa nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.